Zan rakká goijjé dé, Ataulla zan rakká goijjé dé. Tuáñra kes yían kiyólla lagaiyó? Tuáñrattú eddin Allaye dóribo, yíanor zuab di no faribá. Ataullaré dóri Bormar mazé búsal giyé dé deikkó né? Ataulla Allar loi dildar goríyaré zuddót lame dé, Allar loi hotá hoói zuddót lame dé. 12 bosór óiye, 800 bosór zuddó goijjé kafer loi. Ete goillé dé 12 bosór óiye. Manúic kontról goijjé 2 bosór. Larái goijjé 800 bosór. Mog militeri loi, militeri lain gorí, Mogoré boduk toduk di ARSA hótom goríbolla di giyói dé. Nafaikka koum iíne ARSA hótom gorí faribó? Eé? Musolman ezzon, musolmanottú kolma asé, kaferottú kolma nái. 313 zon sáhaba loiyaré 3 lak kafer loi zuddó goijjíl huzure. Mone rakíyo, huzuror ummot iín. Tuáñra ke ze ke sázaiyó, zerú faingot Bormar ekkulé maitto gílle, ó Bangladec, ó zonogono mato dé, tuáñra beggúne mato. Zerú faingot maitto gílle héçe Bormar hodún kaferor fuain asé dé, ARSUr fuain, híine etaráre thiañ di maitto nílle zerú faingot. Tuáñra Ataullaré ziyán kes diyó, yíanor hotá hoiddíya. Dhaktor Nurul Salam, Okar Uddin, bái Feñza Uddin uggúa asé. Okar Uddin eddur bura no accíl manúic. Bái bicí bura, ete Mog bagir loi hotá hoó, Mog loi hotá hoó, tar maáre Moge zonom diyé. Nurul Salam, mootot eddók, kulot eddók, hoiyar nái, sudir zutukot dage rakór. Dhaktor Yunus, tuáñra zin zin ham gorábor, tuáñrare ek din noóile ek din dahá óibo. Holizar saba saba háiyum sudanir fuain tuáñrare añára kale. Tuáñra keéngorí eçé kemmor mazé manúic maror, ARSAr bála hári no faro. Mog bagir gáñthi loi buli hoiyó gomáilla. Fuaññí loizai loizai maar bukottí, fuañ beçir bukottí siñor goilla. Uçé zaiyóre sáde mon háli cíl háli zaiyóre uggúa mailla. Héçe hodún siñor goilla. Zerú faingot hodún siñor goilla. Hé? Tuáñrare háiwane sudi zonom diyé né? Hé? Háiwan uddúa de zonor ezzone basailo. Kiyólla aijjó Mog bagi loiyaré gom kuwal ódde, Mog loi gom kuwal ódde, héça sudir fuain dec yían. Onsáin óra de adduru zobor dil de. Japan beci de zuddó gorí Onsáin óra de adduru zobor dil de dec yían. Indiyar mazé aiyóre Onsáin óre mataiyé. Tottí ki asé? Mottí uggúa musolman asé de. Musolman beci de, engoi adduru zobor dil de. Héça sudir fuain Mogor, Mog loiyaré kiyólla boni añárattú za foror. Borma sorkar loi kiyólla boni añárattú za foror. Hé? E sudanir fuain. Zar decót de zaibo de, zar dec tel óibo de. Ar zonor tolla gorí kiyólla za foror. Ar zonor tolla gorí zai. Añára engori, engori, musolmanottú hórat tulta na, héça sudir fuain. Musolmanottú hórat tul- Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingya ze zeçé asó, IDP kemot, Bacon sohorot, ar muhajir kemot, ar all duniyai zeçé asó, tamam Rohingya, 1 kuthi Rohingya, 10 miliyon Rohingyare añár torfóttu salam hoóir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E hotán gour gorí, fikir gorí fúno, oñl gorí ar fúno. Fúniyaré amol ó goró. Oñl gorí fúno, fúniyaré amol ó goró. Hondilla hoilé, añárar decór mazé, añárar decór mazé, añárar Arkanot táki de, Arkan yián Bormar bútore, all Bormar bútore 137 koum asé. 135 koum cúndor gorí roiyé, cúndor gorí raikké, ek atkana óre zade hór hábar gorí. Walakin añára 37 koum asé de, añára Rohingya koumore Bilkul inosen gorí, bair gorí, baijjai dóri, mari dóri, furai diyé, seri seri lac banai félaiye. Etolla bóli ya buçor. Añára Rohingya koumore baijjai mari félai faijje etolla buçor. Ze zeçé asó, Japan asó, Australia asó, Amerika asó, ze zeçé asó, ze ze decót asó, beggúne fottí gurúfor mazé, tuáñra zetó zonottú zetó gurúf asé, héto gurúfor mazé e hotán share gorí do de ki, e hotán fottí gurúfor mazé bil gorí do, e hotán fottí gurúfor mazé bari do, e hotán fottí gurúfor mazé send gorí do. Honnán? Ya 2025-or mazé, akéri akérir mazé bót óibo. Bót ibá añára baikát goillám. Añára 1 kuthi Rohingya, yani 10 miliyon Rohingya, añára bót ibá baikát goillám. Añára bót ibá baikát goillám. Añára uburi hókumote zibá niki bót goráibo de, Min Aung Hlaing-e militari hókumote bót goráibo, bót ibá no fani. Uburi hókumote bót gorá foribó. Muákkot zibá niki asé, uburi hókumot zibá niki asé, zene ki Bangladecor mazé uburi hókumot asé Daktor Yunus. Héndilla Min Aung Hlaing-ore ittú hókumottú istifa di, uburi hókumot aá foribó, muákkot hókumot aá foribó, temporary hókumot aá foribó, te añára bót mani de, añára bót no mani. Añára Rohingyar torof, kule Rohingyar toroftú, all duniyar kule Rohingyar toroftú bót ibá baikát goillám. Ek hotá yián. Dusra hotá, ze Urdut faro, Inglicot faro, Rohingyat faro, Arabit faro, Farasit faro, Jermanit faro, Cainisot faro, zeéne faro éne bót baikát gorí do, baikát gorí bóli Amerikat, ICC kuthot, ICC kuthot, ICJ kuthot, bade criminal kuthot, in beggún mazé foóñsai goi. Yián lekaleki gorí, buwai di, fottí zaga mazé share gorí do, fottí zaga mazé share gorí do, fottí zaga mazé send gorí do, fottí zaga mazé, fottí gurúfor mazé foóñsok goi. E hotá yián fouran beggúne amol goró, meherbani gorí aré, e hotá beggúne amol goró, beggúne amol goró. Añára bót baikát goijjí, añára bót baikát goijjí, añára bót baikát goijjí. E hotá yián fottí zaga mazé share gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó, Allah. Aijja no boro niki, aró order da.